Hello, sopite, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim khat ana ngai kit tau hitin. Thusim ihin ngai diu chu ahile, Nagentheina kave jou poi kiti lungset umtah, moral umtah love story ahi. Ahin sun hi ahile isopi pau ST Kuki in ahin sun thusim ngainom umtah khat ahi. Tun ana ngai pan kit tau hite. Khosung khat ahin Lamsi kiti nungah khat le Thangboi kiti gollhang khat ana ume. Amani chu aneova pat hung lhakhom lhona ucha bangtah hung kingaito peh ahi lhonin, chule mipi vetjui thei tah khat chu ahi lhon e. Hijeh chun amani chu mipi hon asin thei lheh jing uvin, houbung langa kivaihomna ijakai hijongle amani chu khanglai lamkai dinga chun ana pansah jing uvin, mipi lunglhai umtah khat ana hi lhon e. Hinla aboina khat vang, Thangboi te chu mi banga bol thei le hou ahilou jeh u chun, Lamsi inkote chun Lamsi chu Thangboi toh alhat khom ding ana dei pouvin, ana jahnom peh pouve. Hiche chu Thangboi in jong akihet in, akipah thei mongmong tapon, Lamsi toh kilhakang ding chu adat thei mongmong kit pon. Alangkhat a Lamsi in jong a u Thangboi chu toh kikhen ding chu agel thei poi. Hiti ahijeh chun amani jong alunggel cheh lhon asei lhon in, boina ijat um jongle thohhat tah a pang jing ding a chun akigel lha lhon tai. Lamsi chu a upa le apa jong officer cheh ahi lhon jeh a chun, insunga hahsa lou beh chun akimangcha uvin, Lamsi jong college akaisah sah nalai uvin, noptah a akoi u chu ahi. Hinla Thangboi vang insung genthei le hahsate ahi jeh u chun, akiha bol jeh a chun lekha chu MA chan chu ahin kichai in, ama lungtup chu IAS ahin, hijeh chun hiche exam peh theina ding a chun coaching lahna ding hoi umlou jeh a chun, mun chom a lah ding angaito vangin, a insung dinmun avet le khochen gam a ache jou ding chu ahahsa lheh jingin, ama jong lhase tah a chun, lunggel genthei tah a chun akingaito jing tan. Hitia genthei tah sum le pai ahahsat jeh a che theilou ahi chu alungset Lamsi chun ahet phat na chun, alungthim anommo kit tan, ahet hetna chun gangchel in, bank a 30,000 um chu abonchan u Thangboi exam peh theina ding a chun agape tan, hiche athilpeh chu Thangboi in amu a chun, akiphalam behseh in asei tai, Nao, ida kei dinga nahi ti gel khoh ham? Kinungchoi in lang che tan. Na insung mite anga kei jeh a phona chan ding kanom poi, keima genthei lheh jongleng thagum in kihol thu tange, ati tai. Hinla Lamsi chun ajah nom pon, nakilah lou le kahinkhon nomsa ponge, ati phat na chun Thangboi in jong chutia akiha lhaset behseh phat na chun ala tan. Lamsi chu a-angkoi in mitlhi pum a chun, Nao, nangin kahahsat kagentheina neihetpeh ji ho hi genthei kahi jeh in kakiphalam jin kala nom ji poi, hinla tunia nang kithopina hi kahinkhon sumil ponge. Kalungset ji lheh vangin na insung mite mitvet in vang ima kahipoi, hinla ven, khatvei le vang lolhing tah a kahung kipui thotho ding nahi, ati tai. Lamsi in jong, He u, keiman jong nang nahung lolhin a jeep le car a na guard ho toh nahung diu chu kangah lel e. Na lekha simna a hung lolhing in lang, taonan kahin geldoh jing ding nahi e, atin, mitlhi tui vachut chun a chun akikoi lhon e. Hiti chun Thangboi in jong Lamsi in kithopina a apeh jat toh chun aman akilodoh ho chu asim le che thei ding dinmun a chun aum tan. IAS themvetna a tou ding ahi jeh a chun, amun hoi pen ding a chun Delhi mun a coaching lah ding a chun akigel lha tai. Hijeh chun ama jong ajing a kipatdoh pai ding a chun akigong tai. Alangkhat a Thangboi chu anu tabou chengkhom ahi lhon jeh a chun, anu adalhah ding chu alhangai kit jin, lunggel genthei tah a chun imu thei louvin aum kit jin. Hitobang ahi jeh a chun Thangboi jong ajalkhun chunga nomin jong acholdo thei deh poi. Jingkho ahung vah in Thangboi jong akigel lhah dungjuiyin insung hahsat genthei ahi jeh u chun, mi nuisat a aum diu adeilou jeh a chun ama jong lunglen tah a chun che ding akisa tan. Achunnu anglai a mittui pum a chun, He nu, Nacha keiman khonung le ahung lhung ding ho a genthei ding kanom poi. Mi vetnim le mi nuisat a i um diu kanom thei poi, kapotdoh sungin damsel in ana um in ong, tin alhi kithin anu chu akoi tai. Achunnun jong aneo va genthei tah in vah ho ageldoh le, tunia Thangboi in hitobang tah hangsan tah le thangtom tah lekha sim dia akipeh chu agel le, alung alhai lheh in, ama jong agenthei val jeh uva mi banga nasot jou behseh lou jeh a chun alhin achup pai tan. Acha Thangboi koma chun, Boi, Thangboi, nanu keiman midang bangin nathemjilna lam a phaten kahin khoukhah jou poi, hinlah kakipah e, tuni nang in jong itobang a insung dinmun um ham ti hi nangman namu a napohnat ho hi nahin geldoh jing a, chung Pathen anga kineosah tah le gunchu tah a i um le alolhing lou aum poi ti hi sumil hih in Boi, atin. Anu chun Thangboi chu athumop in, hichun Thangboi jong anu masanga adilsuh in, anu chun taona amanpeh in, kilhalel tah a chun ahung kikhen lhon in Thangboi jong airport lang jon in ache tai. Thangboi jong airport alhung tan, alunggel a chun, lamse chun lhah beh eihung lhahdoh ding ham tin kinem tah chun anga athim in hinlah, akinepna bang louvin lamse mel chu apum mu phah tapoi. Hiche ni chu lamse in jong a u Thangboi gathohdoh ding atin ache got le a inkoten ana jahdah uvin, lamse chu a room a kot ana khakhum den uvin, a phone jong ana lahpeh uvin, a u Thangboi toh kimuto thei louvin ana koi tauve. Lamse jong alha ase behseh in, ajalkhun chunga chun a u Thangboi lhangainan akapkap tai. Hitia Thangboi in jong eihung thahdoh ding ham tia angalel vangin lamse mel amu lou phat na chun ama jong pung alhin phat na chun atouna huikong sunga lut tan akipandoh tauve. Huikong jong akipatdoh phat na chun lamse te in chung ahin phah a chun, lamse jong lhase tah a chun lena gin ajahjah a chun, a window a kon a chun a u Thangboi in muphat ahi jongle akhut in mangpha athot in mitlhi lungpum a chun, He u Thangboi, lhaolha selou jen in nalekha simna a hung lolhing teitei tan atin, lhase tah a chun alhahdoh tai. Alangkhat na Thangboi jong chun lungthim nommo tah a chun aum e, hinlah damsel chan ama jong aumna ding mun Delhi chu agalhung tan, a room alut in, lamse chu phone abol loi jin ahile switch off in aum tan, alung anommo cheh cheh kit jing tai, hinlah ama jong hitia aum peh le alekha sim asuhboi ding peh ahet jeh a chun, aphalam tah in akilah kit in lungthim nommo lheh jongle polama somai kipah tah in aum jing tai. Hitia lamse toh akijahmat to thei louna jong asot tah jeh a chun Thangboi in jong aha gel behseh tapon, alekha simna lang joh a ahung ha kibol joh tan, a coaching lahna jong ahung sot thim tan, a UPSC exam peh ding jong ahung nailam tan, aman jong aloi agol ho a konin ahung kikangse peh jing in, hoilai a party um hen, numei ijat um jongle akimumosah jin anun athumopna le angaipen lamse ding jong gelnan numei dang jong velouvin hinkho ahin mang peh in, alekha sim taset nikom le hicheho chu kitilkhounan anei jin thangtom tah in lekha ahin kisim in ahile, a UPSC exam jong lolhing tah in ahin chai thei tan. Aman a result ngah toh gomin atin, inlang aphah louna jong ahung sot tah jeh a chun, inlang kile dingin akigong tan. Kipah tah a chun anu le angaipen lamse mel mu ding kal chu ngalelnan adim e. In alhun in anun jong kipah tah in ana vailhun in, damsel a exam ti ho chai thei a um jeh u chun, ahcha atha peh in, anu chun maicham asempeh kit e. Thangboi in jong inlang hung lhung panpan ahi jeh a chun, lamse peh dia thil ahin chohpeh chu ama tah in apeh ngam lou jeh a chun, aloite ho khat pehsah ding atin, aloite inlang jon in agachen athil choi chu aloinu chu apen. Kiphalam tah chun lamse in eipehpeh o ahin ti a chun aloinu chu ima sei ngam louvin akon mang jel tan, hichun Thangboi chu alung atheh in, ipi ti ham, ipi thu um ham, hitia kon mang jel nahiu ham, tia lungdong tah a adoh jing phat na chun, aloinu chun, U Thangboi, athu imacha nahet nailou na, ahin ti tan. Hichun Thangboi jong chun, Sei o, ipi ti hitam, imacha kapum het phah poi, ipi thu ham, tia adoh jing phat na chun, aloinu chun aseipeh tai. Nang napotdoh doh a chun, lamse chu a inkoten nangtoh kimuto dingin jong aphalpeh pouvin, a room sunga kot akilkhum den uvin lhaset tah in aum jingin, nang napotdoh sungin a inkoten Lamsi chu nang nahung pot khit kah in atiuvin, Lamsi chu ji neidohsah ding atiuvin, abonchauvin akithukhom uvin, adasasan Police Inspector khat toh akichensah tauve. Hiche ahin sei tah a chun Thangboi jong akipana jouse abeisoh tan, imacha thanopna anei tapon. Thipbeh chan lhaset tah a chun inlang ahin le jot tan. In alhunin anu chun lungthim nommo tah a aum chu ahet phat a chun adongin ahile Thangboi jong kitim lelval hitan tin anu masanga mitlhi lungpum a chun, Henu, kahinkhon vel ji nei taponge atin, athu ima seilouvin alhi akithih thih tai. Hichun anu jong chun ahethemin Thangboi chu alhi athihpeh in alhem tai. Thangboi in Lamsi aji nei ahi ahet phat a chun akomin akithah tapon. Phat sautah amu louna ahung sot tan. A result jong ahung kiphong tan, pachana sangtah ahin nei tai. Nikhat hi Lamsi hin private oja apanna mun a konin inlang jona lampi ahin jot lai in, amasanga jeep le car a sepai guard jaopum a amasanga hung kikham chu guard ho khat in car khat chu akot agahongin ahile, Lamsi chu alung adongin phaten aga ven ahile, kidang tah a chun hiche guard ho khat in kot agahonna a kona chun masanga angaipen a u Thangboi chu hiche car a kona chun ahung kumlhan, coat hoitah kivonin spec vom khat kibeh a ahung kum chu amu a chun Lamsi chu ajahcha lheh jingin, tol noi lang chu aven, a u Thangboi lang chu vengam talouvin lampi chu ajot tan ahile, akom aphah a chun Thangboi chun, Si, khongai tadin atin ahile Lamsi chun, U Thangboi, mitvet din akilom thei tapoi, mi phung changsa kahitai atin ahile Thangboi chun, Ahipoi, naphat phat lhun hinam atile Lamsin jong, Henge, kaphat phat lhun nai e, nang la aga tile Thangboi chun, Achanga vaitham den dinga eikikoi kahin, kahinkho hi tuchenin ji kanei pon, ji jong nei taponge, nangin hiti dia neibol hilou ham, hinlah kakipah e si. Nang jal a hichan kaphah ahibouve. Nang hi mi bolthei tah nahi e. Kapap po jou dia nakigel mong hinam atin Thangboi jong chun a-eng kap jing tan ahile, alhasetna ho ana mo sei le, Lamsi thohhatna ho ima hepha kit talouvin anopnopna sei kit tan ahile, hichun Lamsin jong ajachat toh lhaset kom a chun inlang ahin del tan. In alhunin alupna chung senan akineiyin achuti katai. Thangboi jong nopmo asa thim kit in Lamsi loinu koma chun agathah che kit in ahile, lampi a akitopi ho thu ho chu asei in ahile, aloinu chun hiti hin ahin seipeh kit tai. U Thangboi, ama khu lungset umtah ahi e, masang a chun ajipan lungset tah in ana bolin khatvei nao avop lai in ajipan adai lele le step ma ahung kiba lhuh in hospital a apui leu anaobuh chu akisuhseh ne atiuvin akum kho a cha nei theilou dia doctor hon ahin seipeh uva pat a chun ajipan nilhah seh le akhamsan in agalhung in Lamsi chu avojin, cha neilou nu, cha kadei e atin, mihem khat kibolna dia lomlouvin abol jingjin, agenthei val jeh a a u tenin amaho school a private oja khat na apansah lhun ahi e. Ahung kile pet chu hinte, nakisuhtona lhun chu ahin ti tan ahile Thangboi chu alaina lheh in, kamngailou thucheng nalha khum chu akisih lheh in, hiche mala in Lamsi hinkho mandan ahin het kit phat a chun, anunga laisang a chun ahin lungset joh kit tan. Aloinu koma chun Lamsi chu kakimupi teitei ngai e atin, lungthim nommo tah chun apot pai tai. Ajingin Lamsi in ahin jotna ji lampi a chun Thangboi chu aguard ho toh ahung kit uvin angah kit tai. Angah jing lai in Lamsi jong ahung kit tan, amumu a chun, Si, khongai tadin, seinom khoh tah kanei e, janni hetkhel jeh a kaham ngailouna ho nei ngaidam in. Nahinkho thusim ho kaja soh tan. Nang jeh a hichan a sangtah kahung um ahin, kahin lungset nalai e, kahinkho nang tailou koima dang kadei lhen naipoi, hung kile jing tan atin. Lainat tah chun asei tai, hinlah Lamsi chun, He u Thangboi, ngaidam sa nahi, tunin nangin kahinkho mandan nahe soh kei in, ipi kasei be ding ham? Kei dia lou theilouva kakimaitopi ding lampi chu ahitai. Kei jeh a nang nacha mulouva nahung genthei ding kanom poi. Hiche pap hi kei bouvin kipoh tange atin, mitlhi lungpum a chun Thangboi chu adalha tan ahile anungin Thangboi chun, kin vang iti hijongle nahung kile ding kaga jing e ti sumil hih in ong si tin ajah dinga chun apeng jing tai. Thangboi jong in alhun in common room a atouvin, lamse hinkho man ho le ana kingai lai hun hinkho ho chu agel jin ahile Thangboi chu angol bangin akoma Dolly chu lamse mel in amu jin akoi jin akihoulimpi jin si, nei dalha hih beh in, kin nang lou koima dang lungset kanei poi, hung kinungle tan, nagentheina kave jou poi atin Dolly chu lamse mit in amun akoi jin, achuti kapi tan ahile anu chun ahung mudoh in alainatpi lheh jingin Thangboi koma chun, Boi, ihinkho a khatvei le vangsetna kitoh in tin khatvei le hamphatna kitoh ding mong ahi, kap tahih in atin achapa Thangboi chu alhemin hichun Thangboi chun, He nu, kahinkho hi agenthei val e, kamitmu chenga kalungset khat genthei kamu jing hi atin anu anga alhiso in achuti kilhaset jing tan ahile anu chun, Boi, kin jong kagel a kasei ahi, tun vang nangin nadei pen khat, nangin pha nasah, nang a dia nadei lhen numei chu kin jong pha kasah jing ding ahi e, seijin nalunggel ahin ti phat na chun Thangboi in jong, He nu, mou hijongle nanom dem ahin ti tai. Hichun anu jong amitlhi ahung longdoh in, Boi, ama jong numei hi chu mem ibola kada ding ham atin anu in acha lunggel ahet thim jeh chun hiti chun ahung kilhem lungmong lhun tai. Ajingin Lamsi chu ajipa lunglhai louna ngen ahi phat na chun athoh lel val tan, ama in langa ale jam tan, in agalhun le koima ana um pon. Veranda a kikoi hampa lou amu a chun Lamsi jong, Leiset a kei din nopna himhim aum tapoi atin, poison chu don ding atin, aga hondoh a adon got chet na hin, a u teni in hung lhung panpan lhun chu hiche Lamsi thilbol got amu lhun phat na chun, a upa chun lou chu ahung sa lhah peh in, Ipi ham, nang a dia alhinglel na u nanao nasopi umlouva nagel hitam atin, ale pho kit tan ahile anu le apa insung mi ho ahung lhailut soso uvin, Ipi thilsoh um hitam tin ahin del leu Lamsi in ana don got hampa lou amu u chun atija lheh uvin, hichun Lamsi nu le pa chun, Boinu, ipi nangaito a hibanga hi kisago jing nahim ati leu, Lamsi chu ahung kapsah jing in, Nanghon tunia kadinmun ding hi nadei uva, kanopna louva ji nei neisah got u hilou ham? Tunia kadinmun hi nangho loi jeh hilou ham atin, kap pumpum a chun kilhaset tah a chun a inkote masang a chun asei tai. Anu le apa a u te jong chu themmo akija lheh jing uvin, ajipa chunga tahsan tah anei nau chunga alung ahang jing tauvin, apetpet na chun Lamsi upa chun ajipa chu phone abol in, jing nikho pung 9 makhai don tah le divorce dinga kikhen theng dinga lekha court masanga soina hung kai ding ahi atin, lunghang tah chun asei tai. Hiche ni chun Thangboi chu kino tah in bank a sum kaidoh dingin ahungin ahile Lamsi loinu chutoh akitoh khauvin ahile aloinu chun Thangboi amu a chun, U Thangboi, ipi nabolna hilai a atin, akihoulim lim leu aloinu chun ahile, U Thangboi, Lamsi thu najah kha tam, anommo lheh e atile Thangboi chun ahenom mama jing in, Ipi thu ham, ipi ti ham, seita tin kahet nom e atin, kino tah chun adong loi jing in ahile hichun aloinu chun Lamsi chu ajipa toh kikhen theng na dia, divorce na dia jing le court na soi agakai diuvin asei lha tauve. Hiche thu ajah jah u chun mitvet dia lungthim nommo tah a um vang a chun alungsung in vang ahinkho kithah le kit theina ding a chun chance kipe bangin agel in akipah lheh e. Ajing in Lamsi toh ajipa ho chu court mai a hearing alunggel u ngailhahna anei uvin Lamsi houlimna a chun, Kei hi kanopna a ji nei kahipon, ka inkote, ka insung mi ho ngel ngel in kanopna louva ji eineisah u ahin, tunia hichan kalhun jong hi kanopna louvin eibol hih leu hiti lou ding kahi. Chule kajipa seh seh jong chadei ahipoi, anu ding kin jong kadei ahi. Chanei theilou dia kaum hi kei kibol thu ham? Kei chadei lou dan a ham? Ibola aman cha kadei e, nao neipen ati jing thei ham sir? Kei hitobang mi a ding jong khankho gel louva, ama ding bou kigel ho koma um thei kahi tapoi atin, mitlhi pum a chun divorce lekha a chun soi akai tan, ajipa vang chun ajachatpi tan, soi jong abol ngam tapoi, court in jong kikhen theng ding a chun thu atan lhahpeh tan, ahung kikhen tauve. Aning langa Thangboi in ana thim ngai lheh jing in, ama din athah beh in kipanan alo dim jing e. Divorce a lekha a soi akai chu Thangboi chun ama langa pang tabang bang a chun agel in alungthim in akipah lheh jing e. Hiche jou kal chu Thangboi chun Lamsi chu masanga alungsetna sang asang jon alungsetna akibe cheh jing in achang in agat ho jao louvin kineosah tah in masanga bangin Lamsi chu angah pan tan akihoupi jing jin ahile Lamsi in jong ama dia U Thangboi hichan geiya apanna ho athah gel le ama jong ahin lungset doh kit tan, akamcheng lhun tah a akisei doh kit nai lhun lou jeh a chun aboi kit in. Hitia Thangboi in Lamsi anga jing chu Lamsi upa hin ahin mudoh kit tan agache in Thangboi chu athi kai louvin agavoh lo in hinlah Thangboi in vang kile thoh ding vang apum gel poi. Lamsi chun hitia U Thangboi thoh chu avet jou lou phat na chun a upa jah a, He u, ama chu vo hih in, ken jong ama kalungset sa ahi, ahin ti a chun Thangboi jong athoh vang a chun ahung me siu siu vin, Lamsi upan jong hiche phat na chun Thangboi jah a, Kanaonu hi nalungset mong mong ham? ati le Thangboi in jong, Henge, itia kalungset ama bou hin kalungset jing ding ahi, atin ahile Lamsi upan jong, Ahile ama jal a thi ngam ding nahi ham? ati le Thangboi in jong, Ama jal a thi ding chan gei hijongle kahinkho hi kaphal ahitai, atin ahi. Ahin ti a chun a upa lungthim atong kha lheh jing in hichun a upa chun Lamsi chu akhut in ahin kai in Thangboi masanga akhut lhun akitutu sah in apedoh tai. Chomkhat jouvin Thangboi toh Lamsi pui ding a chun security Thangboi guard ho chu ahung uvin, jeep le car in ahung lenglut soso tauvin ahile Lamsi upa jong chu alung adong in, koi man ding hiuvem tia lungdong tah a agel laijin, guard ho lah a khat chun Thangboi masanga akeng toh ahung tan in, Sir, naha kisukha em? Hospital a iche diu ham? ahung ti a chun Thangboi IAS officer ahi chu ahin hedoh bep uvin, hichun gari a-eu soso jeh a chun Lamsi nu le pa, a-inkote jong chu mipi alhaidoh soso jeh a chun ahung lhaidoh uvin ahile, achanu u Lamsi chu officer lentah khat car sunga alut pet chu amu man nana uvin, adel got leu Lamsi upa chun akham in, Del angai poi, ama dia akingapna ding muna che ahitai, atin. Lungmong sel a chun gari chedoh a chu agalvet tho tauvin, chomkhat jouvin apau phone chu ahung ging in, Na in uva mou dong ding kahung uve, ana kigong uvin, tin ahung kisei in call chu atan pai pai tai. Koi ahi chu hetsah ahitan, hiche jouva pat a chun Lamsi toh Thangboi in marriage abol lhon in, cha nei thei lhon tahih jongle orphan home a chate khat lungset umtah in amani cha bangin akivah lhon in, genthei lou beh in nopsa tah in hinkho amang lhon tai. Thusim akichai tai. Hiche thusim a kona ipi ijil doh uvem? Mihem akihi cheh vangin lunggel akibang pon. Nungah gollhang hinkho mang ho hi nu le pa ten phatea itilkhou uva, eima lunggel pa seh seh hi adih e tia namphu a chate son louvin, ipi ham kachaten agel diu jong hi tia amaho lunggel ding jong hi hetpeh angaiyin, chule insunga khat le khat lunggel kihetthempeh to kalval a apha ding aumpoi. Kihetthem to peh louva eima lunggel jing pa bou bol ding chun, khonunga chate hinkho ase lema alhut theina ding mun jong atamin, minu mipa mo chan theina ding jong aume. Nungah gollhang kilungset ho hi phaten kholchin masau hitin, ami hi nao itibang mi hiu ham ti pa joh hi hetpeh in aphai ajeh chu, akilungset nau hi thipi ding chan gei in jong aum nom ji. Hiche chu nabol khel le nacha mitmo sanga nang jo mimo ding nahi. Lunglut tah a ana ngaichai jouse chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.